Raven Research sunar. Forex işlem seansları. Forex piyasası, haftanın 5 günü, 24 saat, işleme açık bir piyasadır. Ancak bu 24 saat boyunca, aynı oranda aktif olduğu anlamına gelmez. Bu piyasada, fiyatlar düşerken de, yükselirken de para kazanabilirsiniz. Ancak hiçbir şey hareket etmediği zaman, para kazanmanız olanaksızdır. Bu videoda, ilgi duyduğunuz yatırım araçlarının, hangi saat aralıklarında piyasada daha aktif olduklarını anlayabilirsiniz. Temelde piyasanın 4 ana seansı olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar sırasıyla Sydney, Tokyo, Londra ve New York seansı olarak bilinir. En yüksek hacimli işlem seansı olarak bilinen seanslar ise, Tokyo olarak bilinen Asya, Londra olarak bilinen Avrupa ve New York olarak bilinen Kuzey Amerika seansıdır. Yeni Zelanda büyük bir finans merkezidir. Ve dünya işlem gününe buradan başlar. Ancak tam anlamıyla likidite Tokyo seansı açılışıyla başlar. İşlem gününün burada başladığı saatlerde, dünyanın birçok yerinde, henüz pazar gecesidir. Bu andan itibaren, New York seansı kapanışı olan Cuma gecesine kadar piyasa açıktır. Resmi olarak yılbaşı ve Noel günleri dışında, piyasa sürekli olarak işleme açıktır. İşlem seanslarının çakışması. Bazı dönemlerde Tokyo Londra, bazı dönemlerde ise Londra ve New York seansları aynı anda açıktır. Bu dünyanın farklı bölgelerinin yaz ve kış saati uygulamalarına farklı dönemlerde geçiyor olmalarından kaynaklanır. İki seansın aynı anda açık olması demek, piyasada daha fazla hacmin olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla daha fazla likiditenin olduğunu söyleyebiliriz. Tokyo seansı. Japonya, dünyanın 3. büyük forex ticaret merkezidir. Bu yüzden, Japon yeni, tüm forex işlemlerinin %17'sini oluşturarak, en çok işlem gören 3. para birimi konumundadır. Genel olarak, tüm forex işlemlerinin, yaklaşık olarak %20'si Asya seansında gerçekleşir. Birkaç madde ile Tokyo seansını özetleyelim. Seans sadece Japonya ile sınırlı değildir. Asya seansı olarak bilinir ve aynı zamanda, Singapur ile Hong Kong gibi finans merkezlerini de içine alır. Bu seansta yoğunluk genellikle merkez bankaları ve ticari şirketlerdir. Likidite bazen oldukça düşük olabilir. AUD, NZD ve JPY gibi para birimlerini içeren Asya-Pasifik çiftlerinde hareketlilik olması daha olasıdır. Gösterge seansı diyebileceğimiz bir seanstır. Günün geri kalanındaki gidişatı ölçebilmek adına çoğunlukla en çok analiz edilen seanstır. Londra seansı. Asya kapanışa doğru giderken, Avrupa piyasası güne başlıyor olacak. Avrupa'nın neredeyse tamamında finans merkezleri bulunurken, stratejik konumu nedeniyle Londra, gözlerin ilk olarak döndüğü nokta olarak dikkat çeker. Aynı zamanda, hem Asya seansının sonuna, hem de New York seansının başına yetiştiği dönemlerde olduğundan, Forex piyasasının başkenti olarak kabul görür. Tüm Forex işlemlerinin, yaklaşık %43'ü Londra'da gerçekleşir. Birkaç madde ile Londra seansını özetleyelim. Likiditenin en yoğun olduğu saatler olduğundan, daha uygun spread maliyetleriyle karşılaşabilirsiniz. Likidite ile birlikte artan volatilite, doğal olarak önemli fiyat dalgalanmalarına neden olur. Seans sonuna doğru, sonraki Asya açılışında sürprizlerle karşılaşmamak için pozisyon kapatmalar artabilir. Bu da gün içerisindeki rally ve trendlerin tersine dönebileceği anlamına gelir. Euro, GBP, CHF gibi para birimlerini içeren Avrupa çiftlerinde hareketlilik olması daha olasıdır. New York seansı. Avrupa seansında öğleden sonraya gelinirken, Amerika Birleşik Devletleri seansı, EST saat dilimi bazında 8'de açılıyor. Borsanın evi olarak bilinen New York'ta, büyük bir finans merkezidir ve forex işlemlerinin yaklaşık %18'i burada gerçekleşir. Hareketliliğin çoğu, aynı anda Londra'nın da açık olduğu, ABD'ne göre sabah saatlerinde gerçekleşir. Bu Londra için öğleden sonra demek oluyor. Birkaç madde ile New York seansını özetleyelim. Avrupa seansı ile çakıştığı için, sabah saatlerinde yüksek likidite vardır.
Araştırma raporlarının çoğunluğu Amerika Birleşik Devletleri açılışı sonrası yayınlanır ve piyasadaki hareketliliği daha da belirginleştirir. Cuma öğleden sonra Avrupa ve Asya kapandı ve ertesi günde hafta sonu olduğu için likidite de, volatilite de oldukça düşüktür. Bu düşük volatilitede, Cuma öğleden sonraları anlamsız fiyat hareketlerine sebep olabilir. USD para birimlerini içeren neredeyse tüm yatırım araçlarında ciddi hareketlilikler olabilir. Seçim yapmak için seçeneğinizin en çok olduğu dönemdir diyebiliriz. Hangi seansı seçmeliyim? Düz bir mantık ile ilerlersek, elbette birden fazla seansın açık olduğu, yani çakıştığı zaman diliminin daha uygun olacağını düşünebilirsiniz. Bu cevap %50 oranında doğrudur. Tokyo Londra ve Londra ile New York olarak çakışan iki dönemi karşılaştıralım. Tokyo Londra çakışması. Bu çakışma esnasında, likidite, Londra ile New York çakışmasına kıyasla daha düşüktür. Bunun sebebi, Asya seansında, öğleden sonrasında çok ciddi bir hareketlilik olmamasından kaynaklıdır. Londra'da öğleden önceki konsolide olmaya çalışan likidite, bu çakışmaya çok ciddi bir hareketlilik sağlamaz. Fakat Londra ile New York çakışması için durum biraz farklıdır. En optimum seviyedeki dönem, Londra saati ile sabah 10 öğleden sonra 3 aralığıdır. Bu dönem, günün en yoğun zamanıdır. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen araştırma raporları ve veriler, genel piyasa hareketliliğini artırır. Diğer taraftan, Tokyo ve Londra'nın, neredeyse 10 saat önce ulaştıkları verilere, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki traderlar yeni ulaştığından, bu yöndeki eğilimler doğrusal olarak yoğunlaşabilir. Genel olarak özetlemek gerekirse, iki seansın üst üste geldiği dönemler, büyük ve potansiyel haberlerin gelmesinin daha olası olduğu dönemlerdir. Avrupa olarak bilinen Londra seansı, en yoğun seanstır. Hafta ortası, genellikle en yüksek hareketliliğin olduğu günlerdir. İşlem yapmak için en kötü zamanları ise şu şekilde özetleyebiliriz. Tatillerde herkes ara verir. Cuma günleri likidite genellikle çok düşüktür. Özellikle Avrupa saatine göre öğleden sonra. Çok büyük haber ve gelişmelerin olduğu anlar, ani ve kararsız fiyat hareketlerinin fazla olduğu anlardır. Pazar gece yarısı açılışında Asya dışındaki herkes, muhtemelen uyuyor olacaktır. Size de tavsiyemiz bu yönde olacaktır. Kanalımıza destek olmak için abone olup, bildirimlerinizi açarak, videolarımızı beğenip, daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz.